Hola queridos seguidores de mi canal, bienvenidos una vez más. No olviden suscribirse a nuestro canal y darle like a este video. La noche madrileña fue testigo de un momento inesperado que ha dejado a todos hablando. Yamur Yüksel fue captada a la salida de un conocido club nocturno y lo que sucedió después ha desatado un verdadero revuelo en el mundo del espectáculo. Yamur, conocida tanto por su talento como por su discreción, sorprendió a todos los presentes cuando fue abordada por reporteros que esperaban alguna declaración jugosa. Aunque intentó esquivar las preguntas más comprometedoras, un detalle no pasó desapercibido, un brillante anillo solitario en su dedo anular que captó la atención de todos los flashes. La situación comenzó cuando Yamur, visiblemente sorprendida por la presencia de la prensa, salió del local intentando mantener la compostura. Ante la insistencia de los reporteros, solo respondió con una sonrisa y frases evasivas como, «Es una noche para divertirse, no para hablar de mi vida personal». Sin embargo, la atención se centró rápidamente en el deslumbrante anillo que llevaba, lo que desató una avalancha de especulaciones sobre un posible compromiso. Ante la presión de las preguntas, Yamur no pudo evitar aclarar finalmente, «Este anillo es un regalo muy especial de Bar Baktas. Me lo dio en nuestro aniversario, es un símbolo muy bonito para nosotros». Estas palabras, aunque sencillas, bastaron para encender aún más la curiosidad de sus seguidores y de los medios. La relación entre Yamur Yüksel y Bar Baktas siempre ha sido tema de interés, pero este gesto ha hecho que todos se pregunten si hay campanas de boda en el horizonte. Los comentarios no se hicieron esperar y varios testigos aseguraron que Yamur se mostraba radiante y más feliz que nunca. Se la veía muy enamorada, no paraba de sonreír, comentó una de las personas presentes en el lugar. Por su parte, Bar Baktas, aunque no estaba presente esa noche, envió un breve mensaje a través de sus redes: «Yamur merece todo lo bonito de esta vida». La pareja ha mantenido su relación con bastante discreción, pero este nuevo capítulo ha dejado en claro que atraviesan por un momento muy especial. A pesar de los intentos de Yamur por no hablar demasiado, la imagen del anillo ha corrido como pólvora y las redes sociales no han dejado de comentar al respecto. Frases como «¿será que finalmente se casan?» y «¿qué hermosa pareja hacen?» se repiten en cientos de publicaciones. A la mañana siguiente, los principales programas de farándula ya analizaban cuadro por cuadro las imágenes captadas. Algunos expertos en lenguaje corporal aseguraban que la manera en que Yamur acariciaba el anillo mientras hablaba era una clara señal de apego emocional profundo. Otros, en cambio, sugerían que podría tratarse de una estrategia mediática cuidadosamente planificada. Lo cierto es que, estrategia o no, el interés por la pareja se ha disparado. En medio de este torbellino mediático, los fans no tardaron en desempolvar antiguas entrevistas y apariciones conjuntas de la pareja en busca de pistas. Un video en particular, grabado durante una gala benéfica 6 meses atrás, comenzó a circular con fuerza en redes sociales. En él, se ve a Bar mirando a Yamur con una expresión de ternura inconfundible mientras ella habla con la prensa. Muchos aseguran que en ese momento, él ya tenía en mente dar ese paso tan importante en su relación. Algunos medios incluso consultaron a diseñadores de joyas para intentar identificar el origen del anillo. Según uno de los expertos, se trata de una pieza hecha a medida, con un diamante de corte princesa y engastado en platino, lo que sugiere una inversión emocional y económica considerable por parte de Bar. «Es un anillo que no se compra a la ligera», afirmó el joyero. Quien lo eligió, lo hizo pensando en alguien muy especial. Mientras tanto, ni Yamur ni Bar han confirmado ni desmentido si hay una boda en camino. Su equipo de representación se ha limitado a pedir respeto por su privacidad, lo cual no ha hecho más que alimentar la especulación. Algunas fuentes cercanas a la pareja aseguran que la noticia podría ser oficial en los próximos meses, mientras que otras sostienen que ambos prefieren vivir el momento sin la presión mediática. Sin embargo, no todo han sido aplausos. Como suele suceder en el mundo del espectáculo, también han surgido voces críticas. Algunos internautas cuestionan si todo esto no será parte de una campaña para promocionar un nuevo proyecto en el que Yamur estaría involucrada.
No sería la primera vez que una celebridad recurre a una estrategia similar para captar atención, aunque los seguidores más fieles defienden la autenticidad de la relación con pasión. Por otro lado, hay quienes están convencidos de que esta historia de amor podría tener un desenlace de cuento de hadas. Las redes sociales se han llenado de montajes fotográficos imaginando a Yağmur vestida de novia y Var esperándola en el altar. Incluso, algunos fanáticos ya han creado hashtags como almohadilla boda del año y almohadilla Yağmur eternos, que rápidamente se volvieron tendencia. La atención mediática también ha impactado en los compromisos laborales de ambos. Se rumorea que varias marcas están interesadas en contar con ellos como imagen de campañas publicitarias, aprovechando el momento de alto perfil que atraviesan. Una reconocida firma de moda incluso habría propuesto diseñar el vestido de novia de Yağmur si finalmente decidiera dar el sí, quiero públicamente. Mientras el interés crece, la pareja se ha mantenido al margen del bullicio. En su última aparición pública, Yağmur asistió a una exposición de arte contemporáneo y evitó hablar del tema. Vestida con un look elegante pero sobrio, fue fotografiada observando las obras con calma. No obstante, los fotógrafos no perdieron oportunidad de captar de nuevo el brillo del anillo, que parecía relucir más que nunca bajo las luces de la galería. Por su parte, Var ha sido visto en los estudios de grabación de su próximo proyecto cinematográfico. Testigos aseguran que se lo ve concentrado pero más sonriente que de costumbre. Está en un gran momento, se nota que está enamorado, dijo un miembro del equipo técnico. Aunque no ha hecho declaraciones formales, algunos medios aseguran que planea una escapada romántica con Yağmur una vez termine el rodaje. En paralelo, se ha desatado una especie de fiebre por saber más sobre la historia de amor entre ambos. Revistas han dedicado portadas enteras al tema, recopilando desde sus primeras apariciones hasta anécdotas nunca antes contadas por amigos y colegas. Una amiga cercana de Yağmur reveló, desde que se conocieron, hubo una conexión muy especial entre ellos. Se entienden con solo mirarse. La expectativa continúa creciendo, y todo parece indicar que lo mejor aún está por venir. ¿Será que finalmente escucharemos campanas de boda? ¿O preferirán seguir cultivando su relación lejos del ojo público? Por ahora, solo nos queda seguir atentos a cada gesto, cada imagen y cada palabra, porque cuando se trata de amor verdadero, a veces las pistas están en los detalles más sutiles. ¿Y ustedes, qué opinan sobre este romántico gesto? ¿Creen que se acerca una boda? Déjenme sus comentarios aquí abajo y no olviden suscribirse al canal para no perderse ninguno de nuestros próximos videos. Nos vemos en la próxima con más noticias exclusivas del mundo del espectáculo.